Wunpawng sha ni yawng ngwi pyaw hkam ja nga myit ni? Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw, KBC Muna Kyit Hkai magam dap kaw nna, KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe shapoi ya nga ga ai. Ya dan kaw nna, 2018 ning April 28 ya shani du hkra lu la ai shiga ni hpe, ngai Shayi Karang Nu Nu Awng hku nna, hti shana tang dum mat wa na re. Mali n mai hpyen yen shiga. April shata 26 hte 27 ya shani, Tanghpre mare lahta, Gwihtau Hkali daru de, hprawng gale pru wa ai Mali n mai ginra kahtawng 10 kaw na, hpyen yen ni marai 1000 jan hprawng pru wa ai hpe, ya ten hta Tanghpre Katolik Hpung Nawku Jawng Wang hte, Palana Trinity Buga Hpung kaw shara jahkrat lakawn lanawn da sai lam chye lu ai. Byin wa ai lam gaw, 2018 ning April shata 25 ya shana de, 3000 ten ten, N-gum-la mare hte Kawngra mare hpe hpyen jet nbungli hte bawm wa jahkrat bun ai lam, lagaw lam hku nna hpyen n-gun laba hte htu shadut nna, gasat poi byin wa ai lam ni a majaw, Pungse zup, Sutngai Yang, Pungswi Yang, Zupmai Yang, Bumnem Yang, Jawsa, Hkum Sai Tawng, Hpazip zup, Sani Tu Yang, Tangbau Yang hkan na mung mare masha ni hprawng yen pru wa ai re hpe chye lu ai. Ndai hprawng pru wa ai mung mare masha ni hpe, Myitkyina Nawku Hpung, Pawng Hpawn, MCC, PCG, Recuse Hpung ni woi awn nna, buga hpung shagu na mawdaw ni hte Gwihtau daru kaw sa tau la ma ai lam, 27 ya shani bai hprawng yu wa ai ni nkau mi gaw, Mali hka Sinpraw hkran kaw na n lu rap wa shi ai lam, dai ni hpe 28 ya shani bai woi la lu na matu, MCC ningbaw ningla ni hku nna, seng ang ai de jahkrup bawng ban nga ma ai lam, ya hkyak hkyak gaw, nawku hpung ni naw zinlum da nna, ra wa ai ni hpe, Myitkyina Zai Ladat Hkridun Hpung, JST, ni hku nna matut hparan sa wa na re lam shiga na lu ga ai. Myitkyina ginra, Kani Namhpam gasat ninghkap nhtoi kyu hpyi hpawng shiga. Myitkyina ginra a manga lang na, Wunpawng myu sha Kani Namhpam ninghkap nhtoi mung shawa kyu hpyi hpawng hpe, 2018 ning April shata 25 ya shani, Myitkyina mare kaba Shata Pru Manau Wang kaw galaw lai wa sai. Nawku hpawng woi awn ai lam hpe, Hkristan nawku hpung shagu na, hpung up ni, sara daw ni, jau ni woi awn nna, mare lawk shagu de na, pat jasan ni, mung shawa ni yawng marai 2000 daram hte wu wu di di galaw lai wa sai lam shiga na lu ga ai. Hupyak Buga Hpung sasana shang ai 100 ning jaw masat poi shiga. Kuthkai ginwang, Hupyak Buga Hpung a sasana shang ai 100 ning jaw masat poi, jaw masat rung nta dingshawn poi, Hupyak mare hta jawng sara galaw let sasana npawt nhpang gawde da ai Sara Zinwa Hpau Zup masat gawk nu dingshawn poi, jaw manau hte chyeju shakawn hpawng lamang ni hpe, 2018 ning April shata 23 ya kaw na 26 ya laman galaw lai wa sai lam chye lu ai. Dai poi hta KBC amu madu hte kawan sara Rev. Bum Myang Hka Htung, Kuthkai ginwang ningbaw, amu madu hte magam gun ni, Kuthkai ginwang buga hpung 26 kaw na magam gun ni, hpung masha ni, Hupyak Buga kaw nna mungkan shara shagu de du nga ai hpung masha ni yawng, 2000 daram gaw Wunpawng htunghking magun lit ni hte wa du ma ai lam chye lu ai. Chyum laika sharin ai lam hta, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba rawt wa ga ngu ai ga baw hte, Rev. Dr. Hkalam Samson, chyeju shakawn let, Grak Dagra Re Buga Hpung de ngu ai ga baw hte, Rev. Hpa Wung Gun Tang, Tsaban 21 ten na, Ngang Kang Ai Buga Hpung ngu ai ga baw hte, Rev. Maran Zau Man, Kuthkai ginwang amu madu ni hku nna sharin ya lai wa sai lam, jaw manau nau lu ai lam, jaw labau madun gawk, shana na shangwi shapyaw lamang ni hte wu wu di di galaw lai wa sai lam, shiga na lu ga ai. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap shiga. KBC Shamai Shatsai Sasana Magam Dap kaw nna woi awn galaw ai 26 lang na hkamja lam npawt nhpang sharin hpawng hpe 2018 ning April shata 23 kaw na October shata 20 ya laman Manghkring KBC wang kaw galaw nga sai lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng hta ginwang kru kaw na yawng marai 19 sa du sharin hkam la nga ai lam, sharin ten ladaw gaw shata 6 re ai lam, sharin ya na lawng lam ni gaw npawt nhpang hkamja lam hpaji, mungding si hpaji, mayat maya hkamja lam, jahpan jarang hpaji, si mawan jai lang ladat hpaji, mawn sumli hte chyum laika ni sharin sa wa na re lam chye lu ai. Htawm hpang de gaw ndai CHW sharin hpawng hpe jawng madang de du wa lu hkra matut manoi hpaw sa wa na re lam, Shamai Shatsai Sasana Magam Dap hpaw awn, Sara Num Sahkung Seng Ja hku nna shiga na lu ga ai. Manmaw Ginwang Hpungzawng Sara tai sharin hpawng shiga. Manmaw Ginwang Hpungzawng Komiti kaw nna woi awn let Hpungzawng Sara tai lep 9 sharin hpawng hpe Ginwang Rung Ninghtan Hpung 100 ning hpring masat gawk nu hta 2018 ning April shata 18 ya kaw nna 29 laman galaw lai wa sai lam chye lu ai. Sharin hpawng hta ginwang kata buga hpung shagu de na sara sara num ni yawng marai 84 sa du sharin hkam la sai lam, sharin sara ni gaw Rev. Doctor Dashi Bawk San, Sara Sumlut Gun Seng, Sara Gareng Brang Shawng, Sara Num Lahpai Ja Nu Pan, Sara Num Dagang Rosi Nang Sam, Sara Num Mahkaw Hkawn Shawng, Sara Num Myitung Seng Pan, Sara Num Maran Seng Mun, Sara Num Waje Seng Mun ni hku nna sharin ladat amyu myu ni hte sharin ya ma ai lam shiga na lu ga ai. Shiga ni hpe shapoi ya ngut sai. KBC Nsen Muna Online TV lamang hpe hkap yu n-gun jaw nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe grai chyeju dum ga ai law.